Mere muhtaram dustó buzurgó, Kuranor mahfil, hadisor mahfil, waz fora ziyán asé yián Allah taalar fokkóttun ekkán beci boro niyamot. Kissú manúic ól ei waz fora, maikor awaz fúnonor fore fore ói somosto manúicor kolobor moto, ze somosto manúicor kolob mosjid loi thakaiya táke, azanor thaim óile azan fúnile no fúnileyó, azanor thaim óile zendilla kissú duniyar mazé manúic asé de fáñt gorí mosjidot aiyóre ebadotot lage, endilla húbohú kissú manúic asé de. Kuran edde hadisor mahfil honnot soler, yián zodi ibar hanor mazé awaz giyé de óile, sáte sáte manúic iba Allar gór mosjidot ai, waz mahfilot aiyóre waz fora fúnibolla buliyóre entezar cúru gorí de. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, tóile zibar kolob mosjid loiyóre thana foijjal, kissú manúicor kolob wazor moidan loi thana foijjal. Kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamin mosjid loiyóre thana foijjal, mahfilor awaz fúnile kolob tane, dil tane. Manúic iba loi abar Kuran edde hadisor hotábattara soler de yiáno zaner. Endilla uggwá manúic góror mazé, fotógaçor mazé boi táke de iba loi, iba loi Allah taala duní zonor mazkáne becom hámaha goríbo incállah. Muhtaram dustó buzurgó, manúic ólor hayator moutor honó dóronor biccác sára, har age hono zargói, kiyó gúm giyé de éçe kuñtot gúm iba lamba ói giyói, kiyó gúm giyé de éçe gúm iba kuñtot lamba ói giyói, kuñtot kiyamot foijjonto ek gúm. Ar gúm ibattún uçíbar cúzuk no fa. Ar kissú manúic ól nizor aramiyotor bisána bad di Kuran hadisor hotábattara fúnibolla, Allar góror mazé aiyóre sára dibolla niyot goré de, niyot goijjé de, iín beggúnore Allah pak Robbul Alamin din duniyai diniyanore Allah taala kamiyabi nosib gorouk, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onottún zodi din ebong duniya, duniyan kamiyabi zodi rasta añára saito mone hoódde óile, añárattu saibólla mone hoódde óile, din duniyar kamiyabir age onottún onor górore kamiyabi hásil gora. Uggwá manúic nizor somazore, nizor elakare oñtte forisalona gorí faribó, oñtte hókumot solai faribó, zeéñtte ibar górganor iba nize hókumot solai fare. Uggwá manúic oñtte nizor mahallare faida foóñsai faribó, zeéñtte iba ibar nizor górore faida foóñsai faribó. Uggwá manúic nizor elakar maincór hédmot oñtte gorí faribó, zeéñtte iba nizor góror hédmot nize gorí faribó. Etollá honó manúic, honó lidar, honó zimmadar zodi somazor uzu goittó saá, somazor eslah goittó saá, zatire eslah goittó saá, nizor eriyare foriskar goittó saá, zodi ibar bútore zodi ibar nizor femili zodi nizor eriya, nizor fuain zodi foriskar táke de óile, nizor femili zodi foriskar táke de óile, tóile manúic ibaye ekmatro zatir hédmot gorit faribó, zatir faida, ummotor, koumor faida foóñsait faribó. Ar na hoi foicá hóros gorit faribó, zoban hóros gorit faribó, cómoi hóros gorit faribó. Nizor gór zodi hosara táke de óile iba zatir hédmot honódin gorí no faribó. Óttu hoi faribó añí zatir hédmot gorír, kintu ibar hédmot yián ibar somazor mazé honó dóronor faida hásil no goráibo elakar maincóre. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde ayat de onore cíkka dedde, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zodi nejat saidde óile, ahérator mazé aramor bisána saidde óile, Akérator mazé cánti saidde óile, kamiyabi saidde óile, añí edde onottún añár nofsóre nize gunáttun basaibár fore fore, añár ahaliya, górwala zun asé, ín beggúnore gunáttun basa foribó. Ó fordanocin maa boináin ól, one arek góror fuainzíaindóre hoóñtte taalim di faribó de hoóit faro né? Taalim dile yó taalimor asór zodi felaitó mone hoódde óile, onor taalim dara zodi manúic ólor guná zodi maf goráitó mone hoódde óile, onor taalim dara, onor hédmot dara somazor maincóre zodi faida foóñsaitó mone hoódde óile, mere muhtarom dustó buzurgó, añí edde onottún foóila sátor mazé onor matahate, onor eriyar mazé asé de, onor fuainzíaindóre onottún age gunár hazottún basa foribó. Etolla Allah taala formar, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Onor nizor nofsóre one taalim diyóre, gunár hazottún basai rakíyore, onottún onor femilir mazé zun asé, únore age gunár hazottún basa foribó. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allah taala onor asóror dara, onor boyanor asóror dara, one somazor mazé zedún maincóre taalim dito laiggó, zedún maincóre boyan dito laiggó, zedún maincóre dawotor mehénnot goríyore Allar rastat aníballa soódde musolmanor maiyafua morotfua, Allah hoódde tui ótokkún foijjonto areggúa musolmanor maiyafua morotfuare cúza rastat aní nofaribá, zetókkun foijjonto one nize ar onor femilire gunár hazottún basai nofaró. One ar ezzonore dawot diyóre háraf hazottún ótokkun foijjonto firi aní nofaribá. One ar ezzonore dawot foóñsaiyóre ótokkun foijjonto háraf hazottún firai aní nofaribá, zetókkun foijjonto one nize onor fuainzíaindóre gunár hazottún firai aní nofaró. Etolla Allah taala formar, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó fordanocin maa boináin ól, one góror dhahór maiyafuaindóre taalim goillé yó, góror dhahór maiyafuaindóre sohozogita goillé yó, ó mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, one góror dhahór maincóre sóiyi rastat aníballa sailé yó, ó musolmanor morotfuain ól, onor dawotor dara, onor taalimor dara, onor boyanor dara, one zodi dusra uggúa manúicore háraf rastattún firai aníballa soódde óile, ekmatro one onor nizor femilire zetodin foijjonto háraf hazottún firai aní nofaró, Allah taala tuáñr dara Islamor mazé ar boro boro hédmot noloibó. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hono hono somoi waizin ókkole onorar samne waz gorí zargói, mere muhtarom dustó buzurgó. Tobligi sáñti ókkol onorar samne tobligi boyan diyóre céc ói zargói. Zetún waz goijjé etún, zetún boyan goijjé etún. Erfore añáttun honodin síra goríyore, wazor hotá monot foriyóre, sókottun sókor faní nodóre. Erfore zaiyóre añáttun waz fora céc gorónor fore, honodin añár maálla añáttun fet sókottun faní no aiyér, bafalla faní no aiyér. Añár egana gusthílla bóli añáttun ar honodin hañdani no aiyér. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, onottún zodi Allare razi goittó mone hoódde óile, din duniyai duniyan kamiyabi rasta hásil goittó mone hoódde óile, ekmatro onottún onor nizor nofsore onottún basa foribó. Erfore onor ahal wa iyal, onor bicir hásor manúic zun asé, inore onottún gunáttun hefazot forma foribó. Tóile hono manúic zodi nize baze esla, nizor ahal wa iyal, nizor fuainzíaindóre zodi esla goijjé de óile, gunáttun basai faijjé de óile, Allah pak Robbul Alamin onor morjada, onor mortobare, onor izzotore din din bulondo gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurg, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja añára nizor góror mazé nizor bibi aindóre gunar hazottún basaibólla tolkin dir, talim dir. Nizor fuain aindóre gunar hazottún basaibólla talim dir, tolkin dir. Mere muhtarom dustó buzurg, añí done zodi nizore zodi nize zodi gunattún kontrol gorí no fari de óile, onor bibireyó, onor bouworeyó, onor fuain aindóreyó, onor hotá yián dara hono doronor asór no dhalibo. Kiyólla hoitó no mere muhtarom dustó buzurg, onor egana gucthí ólore one gunattún basaibólla hoór dawot dito laiggó. One nize zodi dawot no di zodi Yuhudi Kiristan ókkolor zodi dalali goródde óile mere muhtarom dustó buzurg, onor hotár dara somazor ekzon manúic ó hedayotor rasta no faibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurg, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde ayat donor talim der, ayat donor cíkka der de ki hoit faro na? يا أيها الناس ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó duniyar insan ól, Allah taala e donore hoto boro boro niyamot diye, one hon niyamottan occikar gorí fariba, hon niyamottan occikariye Allah pak Robbul Alamin onore gumrahir rastar maze felai raikké. Allar sáte bul buzibólla, Allar hékmotor maze onottún cúba aibólla hon jiníccane onore dukat felai diye? Allah taalar befare hon jiníccane onore dukat maze felai diye? Hon jiníccane Allar naformanir maze felai diye? Hon jiníccane Allah pak Robbul Alaminottún dure sorai raikké? يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Izzot wala, sommanito wala Allah, e Allah pak Robbul Alamin somporke onor sinar maze hone duka dulai diye, duka golai diye? Hon zatiye, hon amollane onor sinar maze duka golai diye? Arekka hoó, الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one Allar hañse hono dorhasto no goró, Allah, añár ceharagan ekka gulgulla banaiyó, añáre ekka duwa sók cúndor gorí diyó. Ai Allah, añár galgan ekka cúndor gorí banaiyó, añár hanor ekka cúndor gorí banaiyó. Añí done honodin Allah taalar hañse dorhasto no gorí. Allar fozol korome añí donore endilla cúndorja banaiye. Cúdu ceharagan dekíyore, e ceharar modde Allah taala ze nur foida gorí diye, ze cúndorja foida gorí diye, Allah taala e cehara iyanor borkote hono ek gorottún zodi bou saito zadde óile, maiyafuar córil agagura sonnan dorkar noó. Allah taala ceharar maze endilla cúndorja milai diye, cehara dekíyore zindigi bosorolla itar fuallai buli one maiyafuare bou banai loiyóre naki no lo? يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó insan zati ólle, Allah taala añí donore hondilla muhabbot goijjé só, añí donore hondilla izzot goijjé só, somman goijjé só. Kintu añí done izzot iyan loi no zani de, somman iyan loi no zani de, ekmatro haron añí done zoban dara ze hotá manúicore hoó, iyanor amol añí donor amolor maze no tákonor harone añí done ze cómoi ekkán nosto gorí, e cómoi iyane añí donore kimoti banaibó de iyan zanonor foreyó, Cómoi yíanor kimoti bóli mone no gorónor harone Allah pak Robbul Alamin aññí edde ónore, aññí edde ónor izzot onuzai zibon salaito no de. Etolla Allah taala formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobire formadde, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول. Ó musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiyafuain ólore formar, ó nobi ólor maiyafuain, e hétabottún cúdu nobi ólor maiyafuain no, sára duniyar maiyafuain beggúnore formar, ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamin aññí edde ónore hondilla rohomotor nozore sai asó, hondilla muhabbotor nozore sai asó. Ó nekkar maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamin somosto nobi ólore, somosto nobi aindor bibi aindore, zerfuain aindore Allah taala hédmot goríyore anewala somosto maiyafuaindore target gorí hoór, لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ó maiyafuain ól, ónora dusra uggwá maiyafuaindor moto no, sababik maiyafuaindor moto no. Zodi tuáñrare nize nize zodi tuáñra forhez gorí solodde óile, tuáñra tokwattún, tokwa zodi kolbor bútore golodde óile, tokwala bointo sodde óile, Allaye fosondo gore de endilla bondi bointo sodde óile, hóbordar, فلا تخضعن بالقول. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ónor hotár maze óne normota ektiyar no goijjó, norom norom gorí óre hotá no hoiyó. Ó fordanocin maa boináin ól, ónora óne sande no deké, surjoye no deké, zuan ónor foroit loire ar hono furuc fuainde no deké. Hatta kendilla maiyafuain ó asé, ze maiyafua honodin nizor cúddor báiyor sámne yó beforda óire no aiyé, cúddor bafor sámne yó matá hor sora no aiyé. En en nekkar nekkar maiyafuain ókkol asé, ze maiyafuattún zibone ek wokto nomaz ó kaza nái, somosto nomaz beggún adai gorí félaiye, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde óne saitam bóli, e maiyafua ibá nan nekkari maiyafua boni no faitam né? Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, añára saitam bóli endilla Allah pak Robbul Alaminore razi kúci gorí zait fare de, endilla amol gorí aini faitam né? Mere muhtaram dustó buzurgó, ehón dekíddi cúdu mattro añára ze amol ín gorí, e amol loiyóre Allah taala duniyar zominor uore razi kúci óibo to duror hotá, ahérator gíran foijjonto Allaye aññí edde ónore faida no dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindor somporke eto boyanat ókkol, mesalat ókkol boyan goijjé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde ónore Allah taala kudurotor maddome Allah taala mukoddor lekonor fore Allah taala kissú manúic ókkolor kofalor maze Allah taala maiyafuaindor zimmadaritto tuli diye. Nizor bibir fore fore e maiyafua ibár songe zodi zibon háçodde óile Allah taala e uggwá maiyafua zibá nekkar maiyafua, Allah taala ibár borkote, ibár amolor borkote Allah taala camir bútore kissú gunar has tákileyó Allah taala maiyafua ibár bodolote camir gunare maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, góror maze nekkar maiyafua milon, nekkar maiyafuar bebosta goron. Yián eto sóñço boro has noó, sóñço has noó. Yián omamuli has noó. Allah pak Robbul Alamin eto boro kadere kudurot. Allaye saá de óile zalemor feçor maze alem toiyar gorí fare né ki no fare? Allah taala saádde óile Allah pak Robbul Alamin zalemor bútore alem toiyar gorí der, alemor bútore zalem toiyar gorí der. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamin saádde óile Allah taala zamai sára yó duniyar mazé fuain suain foida gorónor takot Allah taala raké né náki no raké? Allah taala sokor fanir mikká sa, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one sokor gunáttun zodi hefazot tákiyóre zodi añí edde one kissúkkon somoi sobor gorít faijjí de óile Allah taala din duniya, duniyanore kamiyabi nosib goríbo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, onorar somporke Allar nobi Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhure sair kisimma maiyafuaindor hotáre boyan goijjé. Ere bútore óile honó maiyafua cúndorjo dahá zar né náki no zar? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze maiyafuar bútore Allah taala cúndorjo diyé, e maiyafua íbar cúndorjo saiyóre maiyafuare góror mazé bou banaiba. Hatta ke yahá tok ke mere muhtaram dustó buzurgó, zara imamoti goríbo, tarálla foijjonto nizor bibi ziba asé, íbar dike zamaittún Allar hókume biwasitatil amal, amolor wasitaye maiyafuar mikká morotfuattún zehen nocinon dorkar. Zamai zodi elóm sára óileyo, zamai zodi tiya foicá sára óileyo, tarforeyo zamair mikká mon za de endilla, zamaittú mone hoó de endilla, imam sáb, hótib sáb ólottú endilla nekkar maiyafuain biya goron nan dorkar asé. Kiyá? Nomaz yián Allah taalar fokkóttu ekkán beci boro ebadot. Ze nomaz somazor somosto manúic ókkolore añár fisóttu rakíyore añí imam bonir, añár diyan héyal kúcu huzu zeno nosto no ói, Allar hañsé asróy lon, Allah. Ai Allah, nomazore zeéngori foillé one kúci óiba. Allah, añáre sóho, añár bibi bacca fuain beggúnore Allah. Ai Allah, Robbul Alamin, añár nomazor, añára beggúnor nomazor kúcu huzu thík táke fán. Ai Allah pak Robbul Alamin, añáre ekkán dilla gorí ere nomaz foribar suzuk dan goró na. Otóba añáre ekkán dilla nomaz foitto mone hoó fán, añár bou fua óite loire, fuain óite loire, ín beggúnor muhabbot añí bandar sokor bútore golai do na. Etolla Allah taala Sura Furkanor cecor dike Allah pak Robbul Alamin fura zatire kissú talim der. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one azinna binna talimor gór, górot danda he, banda he dekír né náki no dekír? E talimor mazé zodi hádis fúnibálla eklasor niyote zodi forfurucfuaindor nozorottún hefazot formai zodi hono Allar bonda zodi ek kodom dui kodom maijjé de óile, Allah pak Robbul Alamin e amol yiánor borkote mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, añí edde one zodi Kuran edde hádisor ze tolkin añí edde onor samne boyan goijjé, ze corayot boyan goijjé, e corayot ín sára zodi ek kodom zodi maitto sai, kiyamotor maçor din sualor juab don sára ek kodom maribar suzuk no dibo. Etolla Allah pak Robbul Alaminor Nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman, sairgán jinis saiyóre onor góror mazé onor fuaindore bou banaiba, onor fualla ere bou banaiba. Ere bútore ekkán óile maiyafuar cúndorjo keén yián ekká saiba. Dui nomboror mazé óile maiyafuar bongsodor ziyán asé yián ekká saiba. Tin nomboror mazé óile maiyafuattún sompot asé né náki nái saiba. Sair nomboror mazé maiyafua dindariyot asé né náki nái saiba. Hozrot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó Abu Huraira, "Fazfar bizatid dini taribat yadaka." Tinnán fa no za, bongso yó thík nái, foicá yó thík nái, foicá yó thík moto dibo de dahá no za. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, foicár mazé yó mil nái, morotfua edde maiyafuar dormiyanor mazé akac fatal bec hom asé. Hom az hom 19-20 óile yó sola zaito. E morotfualla zodi ekebare gorib maincór maiyafua zodi biya dala gorat dóile, gorib maincór maiyafua biya dala goraye, ar zamai ziba asé íba zodi foicá ola dóile, hono hono cómoi zamaittún bouwor hekarotor nozoror hotá mukot tuaibó náki nuaibó? Maiyafua zodi tuáñgor dóile, morotfua zodi gorib dóile, hono hono cómoi maiyafuaye hotá hoibár cómot mazé morotfuare híngsar nozore saiyóre hotá hoibó náki nohoibó? Etolla Allar nobir wada, Allar kanun, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ziboddoca sahabaye keram ókkolore model banaibólla sára duniyar manúic ókkolore hoi giyé, "لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسوله." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onor hañsé Allah pak Robbul Alamin emon kessú niyamot ókkol dan goijjé, ze niyamotore niyamot buli mone gorí dóile Allah taala din duniya, duniyanore kamiyabi hásil goráibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, din duniya, duniya ahérat duniyanore zodi kamiyabi hásil goitto sai dóile, duniyanore zodi lafoman banaito sai dóile, añí edde onottún ekkán ebadot beci beci gorónnan dorkar, ekkán ebadot beci beci gorónnan dorkar. E ebadot yíanor nam óilde fañs wokto nomaz foron. Allar hañsé zodi añí edde one hayat borkot óibolla sai dóile, rizik borkot óibolla sai dóile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin, añí edde onor zodi hayat edde rizikor mazé borkot sai dóile, añí edde onottún nek amolor talikare cóngkare lamba gorí diya foribo. Hayator mazé ezafa onnan zodi añí edde one sai dóile, oinno hadisor modde asé, añí edde one zodi hayator mazé rizikor mazé borkot onnan sai dóile, añí edde onottún hayat edde rizikor borkotolla ar nizor femili zun asé, ín beggúnore kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dawot diya foribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára maincé muhaddis saf hoór, mufti saf hoór, añáre kari saf hoór, añáre endilla somazor boro boro uggwá zimmadar hoór. Añí edde onor bútore, nizor bútore zodi telawotul Kuran no táke dóile, susto gorí zodi Kuran fori no zane dóile, Kuran Corif telawot gorí no fare dóile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, endilla mere muhtaram dustó buzurgó, Kurane Kerimor telawot añí nize no zani otoba añár fuain de zodi Kurane Kerimor ayator telawot no zane dóile, homos kom nomazor mazé foribolla za za zorurot etótuku foijjonto zodi añí edde one kerat mukosto gorí no fari dóile, añí edde onottún aró fára goilla ar hono óit fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor fuain dóre zodi añára gunar hazottún basai fari dóile, Allah taala añárar hotár mazé Allah taala ek kisimma asor foida gorí dibo. Bohú manúic ól Kuran edde hadisor hotábattá fúnonor fore, zanonor foreyó, kintu íbattún Kuran edde hadisor mikká muhábbot no zomer, mosjidor mikká muhábbot no zomer. Otoco íbattú Kuran telawot goráiyo sóiyi asé, dawot diyaiyo sóiyi torika. Kintu zibáye dawot der, íbar góror bútore somosya tákonor harone, zibáye dawot der, íbar góror bútore musibot dahá zonor harone, otoba zibáye dawot der, íbar bútore zodi ohonkar, tokobburi fohór dahá za dóile, Allah pak Robbul Alamin dilor mazé en ekkán sodoma dibo, ze sodoma pitibir zominor manúic ar honikka bulai faitto no. Etolla añí edde onottú zodi din edde ahérat duniya, ahérat duniyan kamiyabi goitto sai dóile, sorboprotom nizor eslah, erfore nizor ahal wo iyal, nizor egana gucthí ókkolor zodi eslah goijjí dóile, Allah pak Robbul Alamin añí edde onor córil iyanore jahannamor onottú hefazot formaibo, alhamdulillah. Ar zodi nizore nize zodi jahannamor onottú kontrol no gorí dóile, nizore nize endilla ze kiyamotor maçor din manúic ebong fattór diyóre Allah jahannamor oinore zolai dibo hoiye, Allah zodi endilla, Allah pak Robbul Alamin zodi endilla hótornak manúic zodi aññí edde onor sámne zodi aní dedde óile, ekku mattro ek than diyóre Allah pak Robbul Alamin íbar maddóm diyóre zibá jahannami manúic, íba añár sámne tákonor harone, añár sámne aiyónor harone, íbar kissú amal, añáttun íbar kissú jinis fulu gorónor harone, Allah taala añáre íbare jahannam dibar age Allah taala añáre yó jahannam dit fare na, auzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aijja minne en kissú manúicore sámne loiyóre zibon haçaibálla cesta goriba, en kissú manúicore sámne loiyóre zibon haçaibálla cesta goriba. Ze manúic ól onore Kuranor talim de, hadisor talim de, Kuran cíkka de, hadis cíkka de, endilla manúicore sámnettún zibon haçaibálla cesta goriba. Yián Allah taala Kurane Kerimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one 60 bosór, 50 bosór hayator zodi haçaibálla buli cesta gorí de óile, e 60 bosór, 50 bosór hayat, 40 bosór hayat yián en uggwá rahabar banaiba, ze rahabare onore dukke sukke onore dukkor musibotottún basibar talim dit fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, en uggwá manúicore sámne diba, ze manúiccúaye aññí edde onore kothínottún kothín mosolare hól dit fare, endilla manúicore rahabaritte goríyore zibon haçaiba. Allah taala din duniyai ahérat duniyanore kamiyabi nosib goribo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, foila sátor mazé ze Kuranor torjoma gora giyé, ze Kuranor tofsir gora giyé, e Kurane Kerimore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kissú sahabaye keram ókkol emon kissú biclécon, emon kissú tahkik goijjé, ze tahkik one zodi onor sámne zodi pec gora hoó, one yó aijja óite honó gunar mazé, zenar gunar mazé camil no óiba. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor formadde aññí edde onor fuain zodi befordagi zibon haçadde óile, aññí edde onor fuain zodi najaiz torikale somoi haçadde óile, aññí edde onor fuain zodi naformani torikale somoi haçadde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, e naformani yián zodi onottún sáraito mone hoó, sáitto mone hoó, ekmatro onor hátor muthor bútore beci e zenar guna, háraf guna yiánottún somadan dibálla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi somosto gunar házottún beggúnottún hefazot táibolla sóon de óile, onottún en uggwá Kurane Kerimor ayat, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor torjomare sámne diyóre sola foribo, ze torjomar usilai Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore Allah taala, Allaye musolman ókkololla banai raikké de jonnotor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde one beggúne zani, Allah taala musolman ókkolore duniyar mazé foida gorónor fore Allah taala ze kudurotor maddome Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, Hozrote Abu Bakar, Hozrote Umar, Hozrote Usman, Hozrote Ali rodiyallahu taala anhum, in Jalilul Kodor sahaba, ei Jalilul Kodor sahabar gof guzar sámne zodi, hono manúicor sámne zodi dedde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin e boyanor usila, e torjomainor usila, e gof guzarinor usila Allah taala Allar mokhlukat ókkolore kompokke 1 mac foijjonto Allah taalar sayar nozorot tákibar suzuk gorí dibo, alhamdulillah. Hono manúic zodi hono nek manúicor usila banai zibonor mazé somoi haçadde óile, hono manúic zodi hono nek manúicottú zodi, nek manúicottú zodi endilla foramorco loi zibon haçadde óile, Allah taala ekkán foramorcor binimoy Allah taala manúic íbare ekebare Allar rastar mazé 700 guna maf, 700 doroja bolondo. Allah taala manúic íbare 700 neki leki dibo de, Endilla kessú kúcxobori añí edde onore fúnai, alhamdulillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ze ziyántu asó, ze morotfuain ókkol rasta gáçar mazé ziyántu boi tákiyóre fúinto laiggó, dui ekkán hotá diyan diyóre, kéyal diyóre fúni félaiba. Allah pak Robbul Alamin fúnoya hoya duno fathi ólore Allah taala amol goríbar niyote fúnibar toufik nosib formok, amin hoón. Fordanocin maa boináin ól, maye ocánti zahér goré, bafe yó ocánti zahér goré. Ay Allah, duniyar manúic ól beggúne añáre tarif goré, beggúne añáre nam goré, beggúne añáre muhábbot goré, beggúne añáre bálobacár nozore saá, muhábbotor nozore saá, mere muhtarom dustó buzurgó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaré zodi razi kúci goitto mone hoódde óile, mere muhtarom dustó buzurgó, duniyar honó manúicoré razi goríbar niyot no. Allah pak Robbul Alaminore zodi honó Allar bonda zodi razi kúci goitto saá, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor, one góror mazé zetún cómoi don, etukkún foijjonto one zodi onor ahaliya zara asé, górwalirore one hédmotor mazé lagi zon goi de óile, Hazrot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hono hono cómoi ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare Allar nobi bole nizor háte hót duiyóre, Allar nobi Hazrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hono hono cómoi nizor kafor beggún dui diyóre, satro ókkol kafor ókkol beggún dui diyóre, sokal bela beggúnore istiri dhola dhelai ustad ólor hañsé tuli dito, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, añí edde one zodi dine di duniyai, ahérat ebong duniyai, duniyar zodi kamiyabi goitto saádde óile, añí edde onottún Allah pak Robbul Alamine ze mokhlukat ókkol banaiye, maiyafuain zati zin banaiye, in rastattún añçi zaibar cómot mazé, ítara añçi zaibar cómot mazé otóba one añçi zaibar cómot mazé, azi óite loiyóre onor sokor zenar ekká one hefazot formaiyó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, manúic beelomdar óileyo, elom no tákileyo, ulamaye keram ókkolor suhbotot tákite tákite maiyafua íbattún bohút dhoilla bodhoilla masail ókkol, masail elom ókkol zana táka foitto no náki no foitto? Íba lamba cómoi Allar rastar mazé cómoi diye, mere muhtarom dustó buzurgó. Íba 3 din foijjonto cómoi diye, íba 1 mac foijjonto cómoi diye Allar rastattún gúri fire aibolla. Mere muhtarom dustó buzurgó, one zodi Allar sáte sakkat no ói, Rosulor sáte sakkat no ói, endilla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar ze hono manúicor loi sakkat gorí zodi zibon haçai diyo de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onore zeddur ehteram goríbar accíl, zeddur izzot goríbar accíl, zeddur takot deháibar accíl, Allah pak Robbul Alamin añárare endilla takot yíanottún hefazot goijjé hoi no fare. Hotókkun fore dehá zar, mere muhtarom dustó buzurgó, somosto manúic ól, duniyar manúic ólore deháibolla hédmotor niyote górottún baire Allah pak Robbul Alaminor wada, Allah taala bonda íbare Allah taala hedayotor rosi nosib goríbo, alhamdulillah. Abar Allah hoór, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore ze jonnotor rosi diye, Kuranor rosi diye, hedayotor rosi diye, onore maridde te hoóri dóro. Tuñí zodi cirik guná no goró de óile, one zodi dhoóñr guná gorí no félo de óile, one duniyaittún, duniyar mazé zetodin háyat tákiba, totodin foijjonto zodi one zodi házar házar manúic, házar házar ulamaye keram ókkol, ulamaye Hind, ulamaye Diyobon ókkol, zetukkun foijjonto ze rastar otol accíl, añí edde one zodi etukkun foijjonto otol táki de óile kamiyab, otol no táki de óile nakamiyab. Etolla hoódde, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allaye bonda íbar fuare ótokkón foijjonto bonda íbar loire Allah taala sakkát goríbar suzuk no dibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí done zodi endilla hono binimoy zodi no faidde óile, nizor bútore za asé endilla zodi dinor hédmotor maze lagi giyói de óile, nize zeddur zano eddur loire zodi hédmotor maze lagi giyói de óile, Allah pak Robbul Alamin inore usila banai Allah taala jonnot nosib goribo, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, Allah taala nobi ólor bibi aindore fúnai der, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Ó fordanocin maa boináin ól, mera muhtaram dustó buzurgo, Allah pak Robbul Alamin añí donore sustotar niyamot diye, alhamdulillahর niyamot diye, mera muhtaram dustó buzurgo. Añí done zodi osusto óiyore zibon hárai, Allah taala añára duizonor mazkánottún sustota ziyán asé, yíanore bondo gorí de félaibo, nauzubillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, Allah taala ze somosto manúic ólor somporke Kuran edde hádisor dolil diyore kissú hotábattá hoó giyé, Allah pak Robbul Alamin ói zatiyo manúic ólore Kuran hádis onuzai amol goijjé de yíanor usilai Allah taala tar sinar maze dhor golai dibo, alhamdulillah. Yían óilde Allah taalar wada, mera muhtaram dustó buzurgo. Hono manúic zodi ettebae Rosulillah, Allar nobir etteba saiyóre zodi zibon hárai de óile, Allah taala manúic inore bóle fañskán furiskar dibo. Allah taala fañskán furiskar dibo hoiyé de, ere bútore óilde ekkánor nam óilde at-ta'attur, ekkánor nam óilde kúcbu zatiyo jinis bebohár goron, mera muhtaram dustó buzurgo. Añí done kúcbu zatiyo jinisor sáte bebohár gora to duror hotá. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamin añí donore fosóndo no gore de endilla bonda óileyo, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allare razi kúci goríbolla zodi mone saá de óile, Allah pak Robbul Alamin añáre razi ói zagói, añáre kúci ói zagói. Añára zodi yían sai de óile, mera muhtaram dustó buzurgo, hoyekkán amol ólor bútore ekkán amol óilde ki hoit fare né? Allah pak Robbul Alamin añí donore endilla nazaiz torikale zibon hárainor maze Allah pak Robbul Alamin fosóndo no gore de tolla añí donore single di raikké né naki no raké? Allah hoó de, فلا تخضعن بالقول. Onor góror maze zodi onor camire, onor babare, onor báiyore hono kiyé tuaito aiccé de óile, ó Allar bonda, onottún juab diya foribo. Añár cami añár górot nai hoiya zodi honikka no táke de óile, añár cami añár górot nai, en hoiyóre onottún ziri gora foribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, añí done zodi duniyar maze zibon hárai de óile, hayat hárai de óile, Allah taala hoyek kisim gunáre Allah taala duniyar maze maf goitté bóle deri goribo. Hér bútore ek kisim gunár nam óilde zenar guná, zenar guná. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí done zodi zenar gunáttun basibolla sai de óile, Allah pak Robbul Alamin añí donore talim dedde ki hoit fare né? Allah pak Robbul Alamin añárar zodi gunáttun basaibolla saá de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar azab no, hono manúic ól guná no gore, kintu gunár maze camil ói giyói, mamela yíanor maze íbar nam hono nam nisana no accíl. Kintu hono haron bocote Allar bonda bondi íbare zodi ziyól hánar bútore golai de óile, mera muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, añí donore Allah taala ekkán niyamot dan goijjé, hedayot dan goijjé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e niyamot yían zodi badaimma hálar maze, badaimma zibon hárar maze céc ói giyé de óile, e niyamot yían zodi ulamaye keram ókkolor ehanotor maze céc ói giyé de óile, One zodi moutor age age zodi tahkik banai no faro de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala morotfuaindóre fosondo gore, maiyafuare fosondo gore. Maiyafua de morotfuar dormiyanor maze zodi hono bacca saibolla tahowa, hono bacca loibolla hono zodi tamanna táke de óile, Allah pak Robbul Alamin Kuran Kerimor modde ayat donore ki talim dedde hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tuáñra azinna binna góttun eli so, manúic ókkole hottottor, hottottor naformanir maze camil asó so. Ayat donor bái, endilla futbol kelar maze sairó dhákottún giddiyóre dóijje de, idún manúic hoçé accíl, idún manúic hontú aiccé bar lager né náki no lager? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maiyafuaindóre Allah taala fordar bútore tákibolla hukum diye. Maiyafuar fordar, maiyafuar sokor fordare hefazot goríbolla ayat donore talim diye, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ayat done zodi fordar bútore zibon haçaibolla sai, endilla befordagittún zodi hefazot goríbolla sai de óile, ekmatro añár femilire añáttun zenar gunattún basa foribo. Añára zodi añárar zamaire, añárar maiyafuaindóre, añárar bibiaindóre zenar gunattún zodi basai no fari de óile, nizor bibire dawot di no fari de óile, Allar nobi kiyamotor maçor din zodi ayat de onottún zodi sual gore, e sual inor juab keéngori diyum, añárar ekka boyan gori do. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor bibi zodi befordagi zibon haçar de óile, onor zamai zodi, onor bou zodi befordagi zibon haçar de óile, onor bái boinain zodi, boinain zodi befordagi zibon haçar de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor maçor din foila saator maze Allah taala zamai ziba asé ibattún sual goribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamair befare, maiyafuar befare morotfuattún sual goribo, zamaittún sual goribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ayat done zodi endilla kiyamotor maçor din endilla zamaire sual goribo de, sualottún basito mone hoó de óile, Allar Kuranor ayat onuzai, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Añárar bibiaindóre, añárar fuainzíaindóre, añárar maa ólore añárattún hefazot goittó mone hoó de óile, bicúddure aiyóre hefazot gora foribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maa baf eto boro doulot, eto boro kimoti sompod. Maa mara zonor fore ayat donottún buzot accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Maa mara zonor fore tohón buzon táidde maa hoto boro dami, baba hoto boro dami. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, ayat done zodi endilla maa bafor ador muhabbot zodi kolbor bútore dahaibolla sai de óile, e ayat donor fuainzíain zun asé, inore zodi zenar gunattú basai fari de óile, Hudar kosom gori hoór, Allah pak Robbul Alamin onore Allah taala ekkán Allar kudurotor maddome elham diyóre Allah taala one borabor ekkán jinis aniyóre foóñsaibo. Kiyólla hoóit faro né, mere muhtaram dustó buzurgó? Ayat done, ayat donor matahate maiyafuain zun asé, bou óito loiyóre, maa óito loiyóre, onor bibi bacca fuainzíain óito loiyóre, mere muhtaram dustó buzurgó. Ayat done zodi endilla nekkar manúic ókkolore loiyóre, nizor fuainzíaindóre loi zodi kiyamotor maçor din gorbo goríbolla mone hoó de óile, ehón óite loiyóre maiyafuaindóre befordagittún hefazot formai. Ó bafolle, ekkán hotá monot rakíba, zehenot rakíba, dilot rakíba. Bazaror mazé zibá maiyafuar cókol dahá zar, endilla góror bútottún, góror baittún maiyafua áñçedde cókol dahá zar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maiyafua rastattún áñçi zadde, hoor findíyore no findé fán, hoor findíyore no findé fán. Maiyafua góror mazé góler gái de dhoóñr dhoóñr gunar hazottún hefazot formai. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí e doonottú zodi zoór dhoóñr zenar guna, cúdor guna, zuar gunattú zodi basito mone hoódde óile, hás goríyore zenar gunattún basito mone hoódde óile, añí e doonor fuzzí aindóre zenar gunattún basaibólla redi ói zagói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí nizere nize zodi gunattún basibólla saidde óile, háraf háraf gunattú basibólla saidde óile, Allah pak Robbul Alamine formar, ó musolmanor morotfuain ól, ó fordanocin maa boinain ól, onollai bóli Allah taala فليبعده. Añí Allah Robbul Alamin onor hañsé sójidat foijjílam, tarfore ekká añáre kiyamotor maçor din gereftar dahá zar. Allah taala ferestar maddóm diyóre elan goríbo, ó feresta ól, manúic ibáre kiyólla jahannamor oinor mazé zalaidde ekká tuáñra hoit faro né? Manúic ibá duniyar zominor mazé tákite emon hédmot goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, ze hédmotor céc matár mazé añáttun nomaz mosjidot zaiyóre izzotor sáñte fora foredde halotor mazé añáttun honó haron bocote yían mazé nomaz fora foijjé de tolla onor moklukat ókkolor bútore Allah, uggwá mokluk Allah pak Robbul Alamin añárar búlor harone e mokluk ibá zodi musolman óiyore zodi jahannamor oinor mazé zoledde óile, manúic ibár bútore eén kissú amolnama ókkol faa za, ze amolnamar usilai manúic ibáre jonnot foijjonto diya zai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, añí doone jahannamor oinottú zodi hefazot tákite saidde óile, jahannamor oinottún añí doone zodi hefazot saidde óile, hefazot tákibolla saidde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, aijja óite loiyóre añárar fuzzí aindóre añára jahannamor rastattún hefazot formai. Onor bibire fordar sáñte zibon haçon onor hok. Onor maiyafuare fordar sáñte zibon haçon onor hok. Onor fuzzí aindóre fordar sáñte zibon haçon onor hok. Etolla Allah pak Robbul Alamin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore cikká diye, ó nobi Muhammad, one onor ummot ólore hoi do, ki hoi diba de hoit faro né? يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. Ó nobi Muhammad, onor maiyafuain ókkolore, onor bibi aindóre só, aniwala ummot beggúnore hétab gorí, ítara zeno ítarar zobanore hefazot formai. Maiyafuaindór zoban dara hono hono somoi morotfuaindór dilor mazé emon muhabbot foida ó, maiyafuar awazor harone ekdin na ekdin e morotfua ibár loi zena goríbolla toiyar ói zaibo. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, كل عين زانية. Somosto maiyafuain beggúne bóle zena gore. Somosto maiyafuaindór sóke bóle zena gore. Keéngorí zena gore de yían dahá de mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól. Beci izzotor sáñte zodi añí e doone zibon salaito saidde óile zenar gunattún hefazot goríba de goríba. Ar zenar gunattú zodi basi no táki de óile, e zenar gunattún zodi firi no aái de óile, Allah taala añí e doonore duniyar mazé zoto dhoilla naformani ókkol asé, somosto naformani beggúnore théng diyóre guna hamaibar suzuk gorí dibo, nauzubillah. Kiyá? Maiyafuaindór befordogi ziyán asé yían somosto gunar mul. Maiyafua zodi befordogi táke de óile, mufti sáfor bútore, muhaddes sáfor bútore zoto amol tákibo tákok, somosto amol beggún dóngco ói zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, maiyafua zodi endilla najaiz torika loi górottún bair óiye de óile, foila sátor mazé bafottún, maattún, maar age bafottún zorimana diya foribo kiyamotor maçor mazé, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah taala añí baf boin de tolla añáre dóribo, one baf boin de tolla onore dóribo. Ó maiyafuain ól, Allaye añí doonore akole solim diye, Allaye añí doonore demak diye. Bafe mana goilleyó, maye mana goilleyó, mana no goilleyó, Aññí edde honottún izzotor sáñte solonnán, aññí edde honor hók. Ó maiyafua, toré zodi tor bafe mana no goré de óile, tor maye mana no goré de óile, kiyamotor maçor din tor ma de tor bafore dóribo. Ó fordanocin ma boináin ól, aññí edde hone nizor guná nize maf saiyóre jahannamor oinottú basi faijjum de dahá no za. Ére zodi onor maiyafuare zodi, onor bibiyaindore zodi one befordagittú hefazot no goré de óile, Allar nobi formar, one óilan de ek nombor beforda. Onore doyus hoiye, onor doyus ídatollá one age age honodin jonnotor maze goli faittá no. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, aññí edde onor góror bútore zodi befordagi táke de óile, maiyafua fordar sáñte zibon no haçar de óile, añárattún buza foribó de, añár bouwe befordagi zibon haçar de óile, aññí yó beforda maiyafuar loiyóre zibon haçair. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor boine etukkún foijjonto zena no sáribo, onor maye onor faijja maiyafua, onor góror dhañor maiyafua etukkún foijjonto zena no sáribo, zetukkún foijjonto one bafe, one báiye zena no sáro. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, onor boinore zoto mana goriba goró, onor mare, onor bafe zetukkún mana goriba goró, one zenar gunáttun firi no aiyé de óile, onor maye, onor boine, onor bouwe zenar gunáttun firi no aibó, nauzubillah. Etolla añárar fuainzindore zodi añára zenar gunáttun firi aníbolla saidde óile, ek nombor foila sátor maze age añáttu nizottú zenar gunáttun firi aizagói. Tarfore aññí zodi añárar fore zodi zenar gunáttun firi aibólla hoidde óile, tohón añárar fore asór yián foribó. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ziín beforda solodde asé, rastar maze befordar sáte hañçedde asé, one itihas kúli só, talac gorí só, hoito íbar bái beforda maiyafuar loi zibon haçar, hoito íbar baf befordar sáte, beforda maiyafuar sáte cómoi haçar, hoito íbar bafe zena gorér, hoito íbar báiye zena gorér, hoito íbar matahate woli zibá síbe zena gorér. Endilla zenar gunar maze zodi bafe sári no de óile zenar gunattún, báiye firi no aiyé de óile, bafe firi no aiyé de óile, ítar zerfuaye yó zenar gunattún befordagittú honodin firi no aibó. Etolla Allah hoódde, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Tuñí otókkun foijjonto ar uggúa gair koumoré háraf hátottú firai no ani no faribá. Allah otókkun foijjonto gair koumoré dil firai no dibó, zetókkun foijjonto tor dillán tui firai no faros, tor obbáccán tui faldai no faros, etókkun foijjonto tor dawot ó kobul óito no, tor eslah ó sóhi óito no, tor endilla mana gora ó sóhi óito no, kobul óito no. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, añárattú zodi añárar fuainzindore zodi jahannamor rastattú firai aníbolla mone hoódde óile, Allar Kuranor ayat onuzai age añáttun zenar gunáttú basa foribó, tarfore Allah taala añárar fuainzindore dawot didde óile dawot yián asór goliyóre añárar fuainzine jahannamor rastattú firi aibó. Ar na hoi kiyamotor maçor din Allah taala sorboprotom foila sátor maze onolla bisar diyóre Allah taala onor fuainzinde ze jahannamor oinot zoler, yáttun aró dabol jahannamor oinor maze onor fuainzindottún aró Allah taala onore, Allah taala oinor maze sasti dibo, nauzubillah. Añárar fuainzindore jahannamor oinottú hefazot formai faijjum né, incállah? Ibá dawotor maiddom óibo. Kitabor bútore leká asé, uggúa maiyafua zena goré de tinnán harone bole de. Hoón harone ze? Tinnán harone zenar rasta kúle, zenar dawot de maincóre. Ér bútore ek nombor haron, íbar baf, báiyain, zará íbar woli asé, woliyól beforda ónor harone maiyafua íbayó zenar rasta kúle. Íbar zamaiye areggúa morotfuar loi, areggúa maiyafuar loiyóre zenar rasta kúlle de tolla, íbar bouweyó ar zonor loi zenar rasta kúle, nauzubillah. Ek nombor haron. Dui nombor haron, maiyafuar bútore zodi kafer mucrik ókkolor feçor mazé zendilla jinis fore, endilla jinis zodi maiyafuar feçor bútore zodi félaiye de óile, maiyafua íba bóle zenar rasta kúlibo. Haiwan zendilla haiwani zibon haça de tolla, ítara fote fote ezzone arezzonor sáte ham bistori goitto no corma. Yá yó insan zatir bútore zodi haiwani jinis zodi feçor bútore golot de óile, haiwan zendilla halal haram foriso nai, haiwane gaire na tek, Endilla háiwane natek zun asé hotá hoiya, inor feçor bútore zodi fori sára ziyán mone hoó yían foredde óile, ítara yíandilla najaiz torika loiyóre zenar gunar mazé cámil óibo. Tin nombor haron, maiyafua zodi naforman maiyafua ódde óile, honó góror mazé bafó alem, maiyó alema, baf ma dunúzon mastor, baf ma dunúzon nekkar, kintu fuain zalem ói zaile asé né náki nái ze? Ma baf dunúzon gom, kintu ítarar góttu fua bair ói de íba céra zalem. Tóile buzá zadde ma bafor duc nái, e góror mazé fua íba asóle bodkar fua, asóle fua íbar kualor mazé kissúdin jahannamor mazé, oinor mazé, jahannamor oinor mazé gúriya inor nosib óiye. Etolla endilla alemor górottu zalem uçé, mastoror górottu awam uçé, bála maincór górottu sur uçé, bála maincór górottu zodi sur uiththé de óile, bála maincé zodi íbare dawot diyóre fírai aní no fare de óile, dawot diyóre zodi faági de óile, tóile buzá foribó de fua íbar nosibor mazé jahannamor oin asé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, añárar fuain din befordagi soler, añárattu zodi fuain inore zodi befordagittú fírai ainto mone hoó de óile, ek nombor one saibán de age one honó endilla befordagi rastar mazé asón né. Ek nombor bái tákile bái saiba, baf tákile baf saiba, íba zodi sasa táke de óile sasai saiba, one honó zenar gunar mazé cámil asó né. Dui nombor, onor fuain bouain zodi befordagi goré fán lage de óile, onottú saá foribó de, one honó fuaindóre hábaito honó hárami gaze hábaito lage né, onottú yían saá foribó. Allah taala añára beggúnore tinnán jinis, maiyafuaindór naformani, ar nize hárami gaza fuaindóre hábon, ar nize gunar mazé cámil on, e tinnán jinisottu Allah taala añára beggúnore hefazot formok. Amin hoón. Muhtaram dustó ahbab ól, cómoi bicí lamba no gorí de. Ehón añárattún sorkari bafe yó soturdike sarimikkattú kissú saf soler. Maincóttu namaz ó, fojoror namaz ó betikkorom ói zagói de, añára sarimikka saiyóre, añára ehón onorar bicí lamba cómoi ar di no farir. Añárar nizor córile kabar no dóredde, honó honó cómoi ekku raitte diyan tinnan mahfil ottu sala foredde asé, maincóre mana no farir de endilla ói giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, aijja onorar samnot añí cúdu mattro zenar somporke diyan tinnan hotá hoiyóre, añí edde one zodi añárar fuaindóre zodi zerfa ziba zena gunar mazé cámil óito dehá zar, bou ziba zena gunar mazé cámil óito dehá zar, onor fuain góror dhahár maiyafua ziba zenar mazé cámil óito dehá zar, inore zodi añárattu fírai ainto mone hoó de óile, age añí nizor guná, nizor zenattu añí nize fíri aiyí, age añí nizor hárami jinisottu añí fíri aiyí. Kúdar kosóm gorí hoóir, one duiyán jinis, hárami jinis ar zenar jinisottu one fíri aile, onor góror dhahár maiyafua, onor ma, onor bóin, onor bou zodi zena gorí maiyafua dehá zar de óile, Allah taala ítarare zenar gunáttu Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Allah añára beggúnore hás gorí ore duiyán jinisottu basi tákibolla, añárar fuaindóre fírai aníbolla, zenar gunáttun Allah añára beggúnore toufik nosib formak, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hé Allah, gunáhgar banda, siyakar bodkar banda, onor cáki dorbarot hát tulli Allah. Meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, aijja eto boro ekkán waz fora kayem goríyore duniyar hono manúicore cúndoijjo deháibolla no Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, janab Muhammad Hussain sáhebe tar bafor isali sóabor niyote Allah, tar óuror isali sóabor niyote Allah, waz fora kayem goijje Allah. E waz forar usila loi tar baba só, tar hóor só, dini zonor koborore jonnotor bagan banai don Allah. Ai Allah, añára zattú ma nai, baf nai, koborostanottún sai dekí Allah, kessú dibar moto suzuk nai Allah. Ai Allah, ze ma bafe lalon falon goríyore duniyar zominor maze añçibar suzuk gorí diyo Allah. Ai Allah, ziyar waz forar usila loi tarar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, maiyafuain de át tulle, morotfuain de át tulle Allah, beggúnor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Góror mazé zamai bou dormiyanor mazé hoziya, maiyafua mozlum, honókiyóre buzái no fare Allah. Hái Allah, endilla maiyafuaindóre one asmani rohomot dara bórfur gorí do Allah. Hái Allah, uggwá maiyafua dua sai Allah, nizor cámir górottún hái giyé Allah. Hái Allah, cámi zulum gorédde, talak no der Allah. Hái Allah, Robbul Alamine maiyafuare zulumottún hefazot formai do Allah. Maiyafua morotfuar dormiyanor mazé zamai zodi zalem óiye de óile, hái Allah, alada óiyore maiyafua dusra maiya zamai biya gorit fare fán toufik milai do Allah. Hái Allah, añárar maa boin ókkol zara hát tuille Allah, cámir izzot goróya banai diyo Allah. Maa bafor kodor goróya banai diyo Allah. Muhammod Hussein sáhebor góror mazé zedún maiyafuain ókkol asé Allah, hái Allah, somosto maiyafuaindóre morotfuaindór hédmot goróya banai diyo Allah. Hái Allah, janabor zodi aziya baf zodi duniyar mazé tákito, fuaye waz fora diye de mahfilot ai no faitto na Allah. Hái aziya Allah, babore háraiyore mone kander, dile kander Allah. Hái Allah, kissú to foóñsaibar suzuk no deké. Isali sowabor niyote waz fora kaim goijjé de, waz forar usila loi tar babar koborore jonnotor tukura banai do Allah. Hái Allah, añára zara hát tuli Arkanor zomin sariyore mon báñga, dil báñga Allah, Arkanor zominor mazé hoñtte foóñsai diba Allah. Hái Allah, Arkanor musolman ókkol kissú no sa. Ei dec iyanor mazé Allah, Arkanor zominor mazé izzotor sáte táki zodi kolimar dawot di fare dóre, Arkanor musolmanore Arkanor zominor mazé ferot gorí do Allah. Hái Allah, mare felai agiyé, babore felai agiyé, Arkanor zominot, Bangladecor zominot felai zaibo, ói mar kobor no dekibo Allah. Hái Allah, Bangladecor zominor mazé moribar age Arkanor zominot zaiyore moot nosib goijjo Allah. Ei mosjidor imam sáb, hótib sáb só zedún maincé hát tule, mastor ókkol, daktor ókkol, awam ókkol, tobligi sáti ókkol, beggúnor gunare maf gorí do Allah. Hái Allah, janab Muhammod Hussein sábor ahaliya só zedún maiyafuain ókkol hát tuille, beggúnor górore cánti nazil gorí do Allah. Fuainzindóre somosto zenar gunattú hefazot formai Allah. Añára zodi gunattún firi no ai dóile ar maiyafuainde zenar gunattú keéngorí firi aibo Allah. Hái Allah, zedún maa boin ókkol befordogi soler Allah, hare buzaiyum dukkór hotá. Añí beforda ói dóile añár boin beforda óibo, añár bou beforda óibo, añár maa beforda óibo. Hái Allah, añára zara hát tuli, añárar fuainzindóre befordogittú hefazot formai Allah. Añára zara hát tuli, añára beggúnore beforda maiyafuar loi milamicattún hefazot formai. Allah, ói añárar fuainde kiyamotor maçot dóri añárare jahannamor rastat loi zaibo Allah. Hái Allah, duc añár zerfuar no, añár bouwor no, duc óile añára gunagar de tolla zerfuainde añárar hotá no mane. Allah, zeddur foijjonto maikor awaz zar, beforda maiyafuaindóre fordar sáte soloiya banaiyó Allah. Añárare fañs wokto nomazor musolli banaiyó Allah. Moron foijjonto nomazor sáte lagai rakíyo Allah. Ducmonor ducmonittú hefazot formai Allah. Zibone ekbar óile onor Mokka Modina ziyarot nosib gorí Allah. Allah, manúic ókkol sada gór berai berai bimanot uçíle keén keén lage Allah. Arkanor musolmanolla kaferor rasta kúli diyo, kintu onor rohomotor doroza ká bondo gorí diyo Allah. Arkanor musolmanolla one Mokka Modinar rastare asan gorí do Allah. Edún maincé hát tuille beggúnor monor acá dilor acáre fura gorí diyo Allah. Janab Muhammod Hussein sábor fuaindóre nek hayat dan gorí do Allah. Bái boinaindór egana gucthí Allah, bibi bacca fua sal beggúnore jonnotor mustahik banai diyo Allah. Ibar zedún monor acá asé beggúnore fura gorí diyo Allah. Allah, onor hañsé céc foriyad, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí loi Allah. Añára Muhammod Hussein sáhebor ma sóho, bibir ma sóho, añára beggúnor ma indor hayator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Añárar ma baf zará duniyair mazé ziyata asé, tarár hayator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Somosto biyaramottu, musibotottu hefazot formaiyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.